To prepare for departure, please fasten your seatbelt and return your seat and tray table to the upright position. Also, please set your electronic devices in airplane mode. Due to military restrictions, taking pictures of this airport is not permitted. Thank you. 엄청 재밌을 것 기분이 같아. 좋아요. 여행은 진해요. 비행기를 타고 다니는 꿈만 같아. 꿈만 같아? 빨리 출발이다. 왜 이렇게 잘 출발해? 지금 출발한 거야. 계속해서 비상구 위치와 비상장비 사용법에 대해 안내해드리겠습니다. 잠시 주목해 주시기 바랍니다. Ladies and gentlemen, we will now show you the safety features of this aircraft. Please direct your attention for a few minutes to the cabin crew for safety information.